Pozdravljeni na 9. dijaškem koncertu Srednje elektrošole Tehniške gimnazije ter Srednje zdravstvene in kemijske šole. Danes je torej 9. koncert in že kar 6 let zaporedoma ga pripravljamo dijaki dveh šolskega centra, ki želimo pokazati in dokazati, da nismo uspešni le pri učenju, ampak imamo tudi glasbene in plesne talente. Torej smo vsestranski, kar nekakšni multipraktiki. No, da ne bomo govorili le o vsestranskosti, naj povem, da bo v najni kolegici Karmen z elektrošole in tehniške gimnazije pri napovedovanju v prvem delu koncerta pomagala Jan in moja malenkost Primož. Sva pa zdravstvene in kemijske šole, da ne bo pomote. Pred začetkom koncerta pa prosim direktorja šolskega centra gospoda Štefana Davida, ravnateljico Srednje zdravstvene in kemijske šole gospoda Damjana Papež in ravnatelja Srednje elektrošole in tehniške gimnazije gospoda Borisa Pluta za nekaj besed. Spoštovane dijakinje in dijaki, dovolite mi, da ob današnjem svečanem trenutku vam zaželim prihajajoče prijetne božične in novoletne praznike. V leto 2014 pa predvsem veliko zdravja, osebnega zadovoljstva in sreče. Posebej pa veliko učnih uspehov. Še posebej našim maturantkam in maturantom, ki bodo v naslednjem letu zaključili šolanje pri nas. Lepe pozdrave prenesite tudi svojim staršem oziroma vaše družine. Naj vam bo prihajajoče leto srečno. Lepo pozdravljeni, drage dijakinje in dragi dijaki. V svojem imenu in pa v imenu celotnega kolektiva vseh učiteljev in sodelavcev Srednje zdravstvene in kemijske šole vam želim prijetne praznike, lepo počutje in veliko uspeha v obilnih količinah. Srečno! Spoštovani vsi, na izrečeno vam želim veliko nasmejanih dni v letu 2014. Srečno! Hvala vsem za vzpodbudne besede in lepe želje. V imenu obeh dijaških skupnosti vas bosta pozdravila predsednika Mirjam Klemenčič in Gašper Pečarič, ki ju vabim pred mikrofon. Spoštovani ravnatelj, profesori, dijaki in ostali zaposleni na šoli, v imenu dijaške skupnosti Srednje elektrošole in tehniške gimnazije vas lepo pozdravljam na 9. dijaškem koncertu. Vem, da vsi že nestrpno pričakujete počitnice in praznične dni, a si vseeno, predno se razidemo, oglejmo še, kaj so nam pripravili naši dijaki in njihovi mentorji. Verjamem, da se bo za vsakogar izmed nas našlo kaj zanimivega, se bo nastopilo veliko skupin, ki pa se bodo zagotovo potrudile. Nastopajočim želim uspešno izvedene točke, vsem ostalim v dvorani veselje božične praznike in veliko uspeha ter sreče v novem letu. Ne glejte nazaj, ker se vam zdi lepše kot takrat, ko je bilo. Ne glejte naprej, ker se vam zdi ljubše kot takrat, ko se je bo zgodilo. Zavedajte se sedanjosti, tukaj, zdaj. Kajti vsak trenutek je lahko nov začetek. V imenu dijaške skupnosti Srednje zdravstvene in kemijske šole vam želim vesele praznike in srečno novo leto. Pa začnimo s koncertom. Skupina The Perception je nastala januarja 2012
Sestavljajo Lana Hočevar, Luka Varga, Gašper Letik in Nejc Čurič. Njihov največji nastop je bil pred približno 1000-glavo množico na dobrodelnem koncertu za pogorelo šolo v Kočevju. Nastopali so tudi z Zoranom Predinom, skupno pa so imeli že več kot 30 nastopov po različnih krajih Slovenije. Trenutno se posvečajo predvsem ustvarjanju avtorskih pesmi, s katerimi se želijo predstaviti širšemu občinstvu, pa jim prisluhnimo. Kaj folk, kako ste? Pesem ziher poznate, lahko se nam pridružite. We will rock you. We will rock you. We will rock you. We will rock you. Više ne volim, što sad ljubav ima s tim, kad te više ne volim, kad te više ne volim. Ma ne plače mama, ne rade tu muškarčine, one. Sve to od ima, ma kakve emocije. I to što mi je da mama, to je stvar linije. Ti sama znaš da ne trpim savjete. Što sad ljubav ima s tim, kad te više ne volim, kad te više ne volim. Što sad ljubav ima s tim, kad te više ne volim, kad te više ne volim. Ne zovi doktora, jer nema lijeka protiv tog otrova. Ma dobro mama, prebolje ću ja to, a samo pusti, nek svira glasno rock'n'roll. Što sad ljubav ima s tim, kad te više ne volim, kad te više ne volim. Što sad ljubav ima s tim, kad te više ne volim, kad te više ne volim. Više ne volim, što sad ljubav ima s tim, kad te više ne volim, kad te više ne volim. Zovi mama doktora, zovi mama doktora, zovi mama doktora, zovi mama doktora. Što sad ljubav ima s tim, kad te više ne volim, te više ne volim. Što sad ljubav ima s tim, kad te više ne volim, kad te više ne volim. Hvala. Lahko nas tudi lajkate na Facebooku, pa vesele božične praznike. Job in the city, working for the man every night
rolling on the river. Place in Memphis, from Philadelphia down New Orleans, but I never saw the good side of the city. Till I hitch a ride on a riverboat queen. Big waves keep on turning, proud Mary keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river. Say we rolling, rolling, rolling on the river. If you go down to the river, I bet you're gonna find some people who leave. You don't have to worry if you got no money. People on the river are happy to give. Big waves keep on turning, proud Mary keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river. Say we rolling, rolling, rolling on the river. Hvala. Glasba in ples, ples in glasba. Lahko bi rekli, da so to tisti dve stvari, ki gresta z roko v roki. Še enkrat hvala skupini Ice on Fire, se upravičujem. Plesna skupina Srednje zdravstvene in kemijske šole s pomenljivim imenom Legende je nastala z namenom promocije šole. Sestavljajo jo Ula Pavlin, Tijana Crnjanski, Eva Strasberger, Nika Meznaršič in Urška Tratar, njihov mentor pa je profesor Matjaž Brvar. Čeprav so skupaj kratek čas, punce res rasturajo. Jason. Jason Derulo. Get jazzy on. I'm that flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl, riding comfortable. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti, I got this. deep inside of me, I don't know what to say. I love you more than anything, but the words can't even touch what's in my heart. No, no. When I
Naslednji glasbeniki pa so že stari mački, saj se čujemo kar nekaj let na naših koncertih. Kristjan Avbar, Matic Padrašič, Nejc Bukovec in Lucija Selak bodo predstavili pesmi ansambla Petra, Finka, Soncu sem zaprla vrata in Ni mi mar. Ja, kdo ste pa vi? Jezus Marija, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Jezus Marija, sem komaj gor prišla. Nekateri me še ne poznate, jaz sem Franska iz Borštu. Če me slučajno še nekdo ne pozna. Jezus Marija. Veste, jaz sem tak naravni talent kot Miša Mavk, tako so mi rekli zanč, in sem hotela vam malo tlele povedati. Veste, zmeri sem si želela nastopati in voditi kakšen takle narodno-zabavni koncert. Sem rekla, da nas dajmo probati, sem rekla, da bom vedela sploh enkrat, kako bo tole meni iz rok šlo. Ampak vidim, zdaj, ko je komaj začetek, bo kar šlo, veš, mečken sem dobila tlele pet od zadaj, tako da sem kar malo, imam zdaj že suh jezik, ampak bo šlo naprej. Ja, kdo ste pa vi? A ja, tole bojo naprej, pel naprej. Ja, vse jaz sem še nazaj prišla, tako da vi, dajmo je nam plav s tem lefantom pa pobem. Tako, hvala lepa, mi dva greva pa dol, ne? Na gorami zlata zarja, zibja spanje sončen dan. Ne pomeni nič mi tak večer, pa čeprav krasan. Soncu sem zaprla vrata, zvezde več se ne ozre. In v sobi na ini luči skoraj ne brižge. Hišo zdaj samiva, jablane ne zacvetu. Vse posod se vidi, da več ni znane in dlani. Sinko včasih me pogleda, bi kaj vprašal, bi me rad. Tudi on še sanja, da v noči sliši tvoj korak. Moje rože na gredi padek ti, kakor pisor biče nikoli ne veni. Vsak dan skloni se k njimi zaihti, sama šopkom naznano podhiti. Vse povsod se vidi, da več ni znane in dlani. Sinko včasih me pogleda, bi kaj vprašal, bi me rad. Tudi on še sanja, da v noči sliši tvoj korak. Moje rože na gredi padek ti, kakor pisor rdeče nikoli ne veni. Vsak dan skloni se k njimi zaihti, sama šopkom naznano podhiti. Skloni se k njimi zaihti, sama šopkom naznano podhiti. Hvala lepa.
zato, če ti srce že zdavne si oddal. S teboj se druga smeje in posteljo ti greje, če šopek tvojih rož nikdar ne bo zamej. Ne bom ti pokazala, da si ranil mi srce. Briga me, kaj jutri bo, kaj bo prinesel dan. Ne bom solza točila, ko sama bom hodila. Le zavrti me nocoj, mi še petaj uho. Čeprav vem, da pod mojim oknom jutri te ne bo. Učenje, igranje, petje. Maja Kozole, Mateja Mesojedec in Tjaša Bratkovič niso le vestne dijakinje, ampak se ukvarjajo z igranjem klavirja, kitare ter s petjem. Za današnji dan so združile svoje moči ter naštudirale pesem Richarda Marxa Right Here Waiting. Kar pogumno, dekleta. Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, how can we say forever? Well,
Ansambel 010 je dobil ime po sobi dijaškega doma, kjer je tudi prvič zaigral. Matija in Tomaž Vogrin, Daniel Škofljanc in Peter Kmetič bodo zaigrali domači viži ansambla Draxleri, Pozdrav iz Lobara in ansambla Roka Žlindre, Lupčka mi je dala. Ena, dva. Dobrodošli pod Ivanščicu, tu lepu goru Zagorsku. Vsako leto tu se najdemo, polke valčeke igramo. Lepe punce, fletni dečki i vesela mužika. Sve do jutra naj bo veselo, lijepi pozdrav z Dobora. Valčeke igramo, lepe punce, fletni dečki i vesela mužika. Sve do jutra naj bo veselo, lepi pozdrav z Dobora. Dobrodošel nam prijatelj na jednu kupicu ili dve. Naj se viju, naj se čuju lepe popevke zagorske. Pa bujano leto prešlo, znova najdemo se tu. U srcu Hrvatskog Zagorja, u tom prelepom Loboru. Dobrodošli pod Ivanščicu, tu lepu goru Zagorsku. Svako leto tu se najdemo, polke valčeke igramo. Lepe punce, fletni dečki i vesela mužika. Sve do jutra naj bo veselo, lijepi pozdrav z Dobora. Dobrodošli pod Ivanščicu, tu lepu goru Zagorsku. Svako leto tu se najdemo, polke valčeke igramo. Lepe punce, fletni dečki i vesela mužika. Sve do jutra naj bo veselo, lijepi pozdrav z Dobora. Neskončno jo ljubim, rad jo imam, videl bi jo noč in dan. Čeprav mi je rekla, da nisem njen has, ki bi ji krajšal čas. Skrivaj sem jo gledal na plesu v temi, vem, da si me želi. Potem pa povabim jo k sebi v objel, poljub si želi ob njem.
Lučka mi je dala mala, lučka mi je dala mala, divje sva plesala celo noč. Lučka mi je dala mala, lučka mi je dala mala, divje sva plesala celo noč. Lučka mi je dala mala, lučka mi je dala mala, divje sva plesala celo noč. Moja ljubi me rad jo ima, glede mi jo naučila. Čeprav mi je rekla, da nisem njen as, ki bi ji krajšal čas. Skrivaj sem jo gledal na plesu v temi, vedela si me želi. Potem pa povabim jo sebi v objem, poljub si želi od nje. Lučka mi je dala mala, lučka mi je dala mala, divje sva plesala celo noč. Lučka mi je dala mala, lučka mi je dala mala, divje sva plesala celo noč. Lučka mi je dala mala, lučka mi je dala mala, divje sva plesala celo noč. No, na zdravstveni in kemijski šoli imamo kar nekaj glasbenih skupin. Tudi plesne ne smem pozabiti. Vsako leto pa se pojavi kakšen nov glasbeni debitant. Letos sta to tudi Diana Legan in Maja Martinjak, ki sta pridno vadili in se bosta kot uigran duo predstavili s pesmijo Jessie J. Price Tag. Seems like everybody's got a price. I'm wondering how to sleep at night. Where the sun comes first and the truth comes second. Just stop for a minute and then smile. Why is everybody so serious? Acting something mysterious. You got a shade on your eyes and your heels so hot that you can't even have a good time. Everybody go to the left. Everybody go to the right. Can you feel that? Yeah. It's not about your money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about to change, when I'm about yeah. But blame, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Okay, we need a thinking back in time. When music makes all unite. And there was no blows and video hosts. I'm not the only one getting tired. Why is everybody so obsessed? Money can't buy us happiness. Can we all slow down and enjoy right now? Guarantee we'll be feeling alright. Everybody go to the left. Everybody go to the right. Can you feel that? Yeah, heavy love tonight. It's not about your money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, well about yeah. But blame, wanna make the world dance. Forget about the price tag. La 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 la, hey. La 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 la, hey. La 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 la, hey. Price tag. La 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 la, hey. La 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 la, hey. La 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 la, hey. Price tag. It's not about your money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about a cha-ching, ain't about a yeah. But blame, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Money, money, money. Money, money, money. World dance. Forget about the price tag. Ain't about a cha-ching, ain't about a yeah. But blame, wanna make the world
Carmen, tu bom jaz napovedala, kam letiš, za Boga svetega. Ali imam jaz scenarij tole? Kaj? Scenarij imam jaz. Kakšen scenarij? Koga? Ja, tu pa že, ja. A meni veš, da sem jaz, znam vse tole s harmonka, da ti zliješ ko na frajelca tlele, vsem pet dol, bom jaz napovedala. Okej. Jezus. No, zdaj bom pa jaz vam napovedala, brata Matej in Matija bosta zaigrala dve pesmi, sicer Avsenikovo, ki jo vsi poznamo, Ostanimo si prijatelji, ter pesem Braneta Klavžarja Na vikendu. Fanta se učita harmoniko seveda priznanemu Toniju Sotešku. Že vrsto let seveda, ne? Udeleženca se številnih tekmovanj, ne? Tako doma kot v tujini se tudi uvrščata vse tole. Najbolj ponosna sta na zlato plaketo, ki sta jo dobila, sta že tukaj, in na 4. mesto na evropskem tekmovanju v Italiji sta bila v Italiji. Z njima bo pa tudi zaigral, mende, kakor sem slišala, še Andrej Zupan, to je pa iz ansambla Nemir. Tako da en aplavz še za tele dva poba. Gremo, akcija!
od harmonik pa k zabavni glasbi. Nekateri dijaki nastopajo vsako leto, danes pa se bo premierno pred našo publiko predstavil Aleš Matoh, dijak prvega letnika Tehniške gimnazije. Ker nastop pred 1800 glavo publike res ni mačji kašelj, pa predlagam en spodbudni aplavz. Torej, Aleš Matoh in Lahko bi zletela. Hej, to sem že videl, to sem že doživel. Stal pod tvojim oknom, ljubo som je grel. Kdo je s kom in koga, kdo se bil je z njo. Sami znani obrazi, kaj mi predolgo. Lahko bi zletela in ujela svoje sanje, lahko bi se dvignila na njih vse do neba. Lahko bi zletela in ujela svoje sanje, lahko bi se dvignila na njih vse do neba. Vse te stare zamere merijo do srca, zatemnjeni pogledi nam ne dajo sna. Kdo je s kom in koga, komu mar za to. Sami znani obrazi, življenje je kratko. Lahko bi zletela in ujela svoje sanje, lahko bi se dvignila na njih vse do neba. Lahko bi zletela in rešila svoje sanje, lahko bi se dvignila na njih vse do neba. Vse do neba, vse do neba. Hvala, Aleš. Upam, da se boš prijavil tudi naslednjo leto. No, letos imamo na koncertu res pestro izbiro. Rockerje, harmonike, pa pevce, na moji levi vidite orkester in seveda tudi plesalce. Z dvema plesoma se bodo predstavili Antonijo Golovrški in Ema Imamovič, Matevž Drenovec in Alenka Štrucelj, Nec Lukan in Špela Peterlin ter Alen Kolegar in Nastja Gazvoda. Spremljal jih bo ob letošnjem jubileju šolskega centra iz dijakov in zaposlenih sestavljen Big Band, šolski center Novo mesto pod vodstvom Gregorja Zagorca. Najprej angleški valček na pesem Nocturne, skupina Secret Garden v priredbi Gregorja Zagorca, solo violina Bojan Ristič.
Prelepa ljubezenska pesem in pesem, ki sledi, bo tudi ganilo marsikatero srce v tem prazničnem času dobrih želja. Upam, da so tudi naši motorantje, ki vadijo za motranski ples, vsaj v mislih osvežili znanje. Tudi evergreeni so našli svoje mesto na današnjem koncertnem meniju. Konec 70. leti je izjemna vokalistka Elda Viler prepevala eno svojih največjih uspešnic, Ti si moja ljubezen, ki jo bo za nas v spremljavi Big Banda zapela Maja Marinčič. Zatem pa bomo slišali Beautiful Maria of my soul v izvedbi Big Banda Šolskega centra Novo mesto. Dobro vem, da si nekje tisti fant iz mojih sanj in da boš nekoč k meni našel pot, ker del tebe sem samo. Dobro vem, da si nekje tisti fant, ki čakam ga. Dolge ti noči, vsa ta leta že, naj srce te prepozna. Ti si moja ljubezen, skrivnostna in lepa, ki v srcu jo nosim s seboj. Ni mi mar za ovire,
Zdaj pa na oder ponovno vabim plesalce Plesnega centra Dolenjske, ki se nam bodo predstavili še z džajfom in pa čačačajem. No, gremo naprej na skladbico, na katero se da tudi fino zaplesati. Jan Njerič bo zapel pesem prezgodaj preminulega makedonskega slavčka Tošeta Proeskega Moja. Moja, kot v pravljici sva se ljubila, moja, misel ista naju je vodila, da skupaj eno sva. Moja, zdaj pogled beži stran, ker bojim se, moja, da bi videl srečo tvojo z drugim le, z mano nikdar več ne. Daleč je nebo, ki nad mano zvezde šteje, mislim, da si tu.
Bije mi srce močneje, nisem se vdal, blizu tebe vidno bom ostal. Daleč je nebo, hladni veter lomi veje, mislim, da si tu. Bije mi srce močneje, nisem se vdal, blizu tebe vidno bom ostal. Moja, drugi se prebuja s tabo, nisi moja. Se izgleda, kot da lažni so bili, ni vina in ni vsi. Daleč je nebo, ki nad mano zvezde šteje, mislim, da si tu. Bije mi srce močneje, nisem se vdal, blizu tebe vidno bom ostal. Daleč je nebo, hladni veter lomi veje, mislim, da si tu. Bije mi srce močneje, nisem se vdal, blizu tebe vidno bom ostal. Kakor da je vse umrlo brez tebe, daj prebudi me, edina. Reci, da je vse, kot bilo je prej. Daleč je nebo, ki nad mano zvezde šteje, mislim, da si tu. Bije mi srce močneje, nisem se vdal, blizu tebe vidno bom ostal. Daleč je nebo, hladni veter lomi veje, mislim, da si tu. Bije mi srce močneje, nisem se vdal, blizu tebe vidno bom ostal. Kako je ta lepo pljušen, majko mila, res čestitke. Ja. In lepa pesem je bila, ker ne je bila lepa zelo. No, veš kaj? Ti pa lahko prišel na našo veselico za pet. Imamo drug teden. Za pijačo in vse je že poskrbljeno, ja, veš. Edin malo imamo narezka, biftka, vse sorte imamo, kar čte res. A cenjeno vodstvo? Nima, jaz sem mislila Malinovc, pa malo fante, ne drugega, vi ste že na alkohol. Alkohola ne bo, to že zdaj povem. No, veste koga, zdaj so pa med nami, me kar malo stisnilo, Žiga, Gregor, Tilen v kombinaciji harmonika, kitara, ne? Tako da bojo z legendarno pesem Na Golici, seveda, ki vsi poznamo, še posebej pa jaz, pa še eno bojo zapeli. Kjero boste še zapeli? Jaz ne vem, sem pozabila. Eno dalmatinsko. Ja, za dalmatinsko. Upam, da že vem, kjera je, tako ne bom izdala. Ampak malo kasneje. Seveda, tako, ne bom izdala. Dajmo na aplavz za tele naše pobe. Gremo.
Današnji koncert smo začeli s Tršimi Rimi, v naslednjem nastopu pa spet nazaj k roku. Band Ice on Fire igra rock glasbo, danes pa bomo slišali tudi njihovo avtorsko pesem Vedno mlad. Amadej Papež, Janez Janežič, Nejc Godec, Anja Mikulan muzicirajo dobro leto, osvojili pa so že kar nekaj nagrad. Najbolj odmeven nastop pa je bil na Glasu mladih 2013, kjer so zmagali in si prislužili nastop na Šegenfestu. Ice on Fire! Test, what's up? Ajde gremo prvi komad, Vedno mlad. Poglej na eni strani, vsi te gledajo po strani. Le kaj bo s tabo poba, sam živim svoj life do roba. Prav naj se umirim, prav najraj srečo lovim. Kje je sreča v tej družbi, denar je še v svetovni okužbi. Ne sem nadnar, mislim, ali se raj mal zamislim. Zdaj čas, ko se živi, ke prihodnost sem bali. Pa kam res čas gre, vsaka vse stara se. Ne, jaz nočem tja, nazaj velijo čustva sa. Hočem biti za vedno mlad, nočem biti nikoli spat. Nočem sploh v vrsto stat, ker pa gre politika z lažmi ga srat. Hočeš, nočeš, moraš iti, ne moreš kar postaviti zid. Ampak nisem to zrabit, zakaj bi šel odrasti in prizaprt. Sam pravite, da denar ni sreča, ki za vas gori. Ne mi reč, da sem prenaglas, ker muzika je vse za nas. Ne, nič mi ne teži, pridi greva nekaj spit. Okoli spomine, ki si jih preživel, pusti mene, da jih bom doživel. Hočem biti za vedno mlad, nočem biti nikoli spat. Nočem sploh v vrsto stat, ker pa gre politika z lažmi ga srat. Hočeš, nočeš, moraš iti, ne moreš kar postaviti zid. Ampak nisem to zrabit, zakaj bi šel odrasti in v krizo prst. Glej, sam malo poglej, zakaj je to poglej. Noče bi to zdaj, kon zapreš, lej z nami pridejo leta, ko vednost obeta, je svoboda vzeta, odrasla leta. Odrasla leta. Prav naj se umirim, prav najraj srečo lovim. Le kaj bo s tabo poba, sam živim svoj life do roba. Hočem biti za vedno mlad, nočem biti nikoli spat. Nočem sploh v vrsto stat, ker pa gre politika z lažmi ga srat. Hočeš, nočeš, moraš iti, ne moreš kar postaviti zid. Ampak nisem to zabit, zakaj bi šel odrasti in v krizo prst. Hočem biti za vedno mlad, nočem biti nikoli spat. Nočem sploh v vrsto stat, ker pa gre politika z lažmi ga srat. Hočeš, nočeš, moraš iti, ne moreš kar postaviti zid. Ampak nisem to zabit, zakaj bi šel odrasti in v krizo prst.
Hvala lepa in naslednji komad je za najboljšo profesorico na centru. Za vas, profesorica Cvjanović. Tam na vogalu ulice, kjer sva se spoznala, na steno sem napisal, je stera moja mala. Nosila dolge si lasi, s pogledom si objela me in rekla sama sem doma, v šoku padel sem na tla in osamljeno bležal, se spraševal, ali bom znal. Spomnim se, bilo mi prvič lepo, roke božale so tvoje telo. Danes vem, da moja mala je dekle, ki vedno čaka na vogalu ulice. Ona je dala mi vse, ona je misli brala, ona je dala mi vse, ona je moja mala, ona je dala mi vse, ona je misli brala, ona je dala mi vse, ona je moja mala. Hvala lepa, Nadija. Meni so rockerji res najboljši, ampak danes smo poskrbeli za vse okuse. A ste bili na petkovi božični produkciji plesnega studia Novo mesto? Niste? Napaka. Brez Robija Grmeka in njegovih hip-hoperjev si že kar nekaj let ne predstavljamo koncerta. Tu sta njihovi formaciji, ki rasturata. Čeprav se zdi morda fejst težko naučiti takole ubrano plesati, pa mi je Robi povedal, da pri njih vsakega naučijo plesati, pa ne bo še tako štorast. A ne, Robi? Place to go. Have no place to go. Goodbye, baby. Yes, I'm going. Yes, I'm going. Down the road I go. Down the road I go. Darling, goodbye, baby. Yes, I'm going. Yes, I'm going. Goodbye, baby. Yes, I'm going. Yes, I'm going. Yeah, big. Talk your shit. Now I bees the block. Let me upgrade. I hear you be the block, but I'm the life to keep the streets on. Notice you the type that like to keep them on the leash, though. I'm known to walk alone, but I'm alone for a reason. Sending me a drink ain't appeasing, believe me. Come harder
This won't be easy, don't doubt yourself. Trust me, you need me. This ain't a shoulder with a chip or an ego. But what you think they all mad at me for? You need a real woman in your life. Taking care home and still fly. And I'ma help you build up your account. Believe in me, when you're in the big, let me upgrade your autumn uppercase. You're such a necktie to purple labels. Upgrade you, let me upgrade you. And then let me upgrade you to some new page. Introduce you to some new things and upgrade you. Let me upgrade you. Partner, let me upgrade you, grade you. Partner, let me upgrade you, grade you. Let me upgrade you, grade you. Partner, let me upgrade you. Get into me, get into me. Get into me, get into me. You always knew just how to make me cry, and never did I ask you questions why. It seems you get your kicks from hurting me. Don't try to understand me, because your words just aren't enough. Love is a feeling, quench my desire. Give it when I want it, taking me higher. Love is a bomb mine, I don't wanna hear it. Get into me, get into me. No, niso samo plesalci plesnega studia Novo mesto pri nas stalnica, tudi brez ansambla Nemer si koncerta ne predstavljamo. Veselimo se njihovih uspehov in nagrad in če se ne motim, so se vrstili v finale slovenske polke in valčka. Oni so ponavadi tisti, ki privabijo tudi naše profesore na parket. Samo na vašo željo ansambel Nemer s prijatelji. En lep dober dan vam želimo, člani ansambla Nemer. Vidim, da se vas je letos še več nabralo kot lansko leto. Pa ne vem, ali manj špricate, ali kako je zdaj to? Takrat, ko sem še jaz v šolo hodil, ne je bilo nobenega več na koncerti. Ja, neč, pobje, ko me nas zapel, bomo, mende. Boš ti kar začel? Ja, pa dej. Ružo moja crna, neubrana ljubavi, ti si bolj jedina, suza moje mladosti.
recite joj da bez nje nestale su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Recite joj da bez nje nestale su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Godina neobrana ljubavi, još si bolj jedina, uspomena radosti. Recite joj da bez nje nestale su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Recite joj da bez nje nestale su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. I da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Ja, hvala lepa. Moram povedati, da smo to danes prvič probali skep in je bilo malo tehničnih težav v glasu pa v glavu. Tako da gremo zdaj pa eno našo, to pa bolj znamo, ko smo to zdajle. Je ka še nesta prštimana? Sta spet pila, ne? Ali to naše fante, če iz oči spestiš, so predso gostili? Ajde, prštekaj se, pa gremo. Čez praznike spivom doma, ki le najde svoj mir, kjer uživam večer, da mi še čar otroški dni. Ko grem domov čez travnike, sneg naletava, prek smrznjenih domačih braz stopa koran. V zimski san pogreza se moja dobrava, hiša prijazna pred mano že stoji, vabi čez najdražji prak. Čez praznike spipam doma, naši vasi počasi življenje nagri, po zimi ura ustavi se. Čez praznike spipam doma, ki le najde svoj mir, kjer uživam večer, da mi še čar otroški mir. Bliska! Po noči bo zametel sneg, steze do mesta, zaspala bo domača vas pod biseri. Le ozkega med hišami bo naša cesta, v izbi prijetno po listu zaviši, v tebi iskra zagori. Čez praznike spipam doma, v naši vasi počasi življenje nam gre, po zimi ura ustavi se. Čez praznike spipam doma, ki le najde svoj mir, kjer uživam večer, da mi še čar otroški dni. Pa gremo skupaj. Čez praznike
počasi, počasi življenje nagri, po zimi ura ustavi se. Čez praznike spet bom doma, kjer najde svoj mir, kjer uživam večer, tam iščem čar od otroških dni. Čez praznike spet bom doma, kjer najde svoj mir, kjer uživam večer, tam iščem čar od otroških dni. Nocoj je druga rekla. Še dolgo boš izbirala zala deklica, fantov štela več ne boš ostala brez moža. Sem dolgo hodil za teboj in verjel ti vse, zdaj sem končno le spoznal, da ne ljubiš me. Tiste tri besede, ki sem jih zaman želil slišati od tebe. Nocoj je druga rekla mi, da ima me rada. Vem, da bom te prebolil, zjutraj boš odšla. Še dolgo boš izbirala zala deklica, bo lepota kar čez noč nas skrivaj odšla. Igrala se z ljubeznijo, takrat več ne boš. Fantje ne pozabijo, okenca brez rok. Tri besede. Bravo! Nocoj je druga rekla mi, da ima me rada. Vem, da bom te prebolil, zjutraj boš odšla. Je druga rekla mi, da ima me rada. Vem, da bom te prebolil, zjutraj boš odšla. Vem, da bom te prebolil, zjutraj boš odšla. Ansambel Nemir vam želi prijetne, vesele praznike in pa veliko zdravja v letu 2014. Nasvidenje! No, do konca smo uspešno pripeljali še en koncert in upam, da mi je bilo v naši družbi prijetno. Želimo vam, da v novem letu doživite vse, kar si želite, da vam da vsak nov dan novih moči, volje in sreče. Vse dobro, narejeno maturo in nič popravcem vam želimo voditelji skupaj z mentoricama in profesoricama Janjo Florjančič in Tino Cvijanovič. Hvala lepa nastopajočim za glasbene in plesne užitke. Predlagam še en velik aplavz za vse sodelujoče. Srečno!